Bu düzenli içici kuş alkol alıyor ama sarhoş olmuyor. Nasıl mı? Her gün vücutlarının %80 miktarında çiçek nektarı tüketiyorlar. Bu nektar aslında az miktarda alkollü. Metabolizmaları çok hızlı olduğundan alkolü nötrleyebiliyorlar. Bu yüzden hep ayık kafayla dolaşıyorlar. Ona da sağlam bir metabolizma lazım zaten. Türüne bağlı olarak saniyede 8 ila 90 kere kanat çırpabiliyorlar. Geri ve yukarı doğru uçabilen tek kuş türü diyebiliriz. Havada asılı kalmış gibi görünen sinek kuşlarının gagaları ve dilleri çok uzundur. Türlerine göre değişse de en küçük sinek kuşu 1,8 gram ağırlığında ve 3-5 santim boyundadır. Bu kadar. Ben onu değiştireceğim. Tamam.